rau nram dauv, muab plau daum qiv daum tej xauv los rau yus coj mas koj pab ib nyuag tes kaub hnab nws xauv khiab koj qhov tsos lawm. Ib nyuag tes kaub hnab nws xauv khiab koj qhov tsos lawm mas qee zaus tseem yog lub niag xauv txhuam thiab mas cas yuav txawv tshaj li. Tom qab no ces peb li los yeej yog kuv hais tias cuag luag hais dab neeg, yeej tsis tau ua nkauj ua nraug xyov puas yog vim yog no hmoov haum los ua cas. Yog tuaj ob nyuag zaus los tus yeej tsis tau paub tus, tus yeej tsis tau pom tus lam yuav xwb as. Es wb twb ib yam thiab mas. Wb ces tsis tau sib pom li thiab mas. Pom dheev ces cia li yuav thiab. Kuv hais nyob twj cuab thiab xwb ces xyov koj muaj paum tsis paub, koj muaj qau los tsis paub, kuv muaj los tsis paub, lam sib yuav. Tos tom tsev mas sib yuav. Cas ib sim neej tsis ua plaub thiab. Yog cov koj thiaj li tsis muaj plaub. Ntawd mas tej hluas nkauj mas coob coob tas ntawd ib puag ncig no los yog hluas nkauj tas. Tab sis yus mas tsis muaj ib tug li. Nram sib ib sib ib laus kiag li no thiab. Muaj tej me nyuam, xyov yog cas. Lawv luag tej luag ua nkauj ua nraug luag mam sib yuav los, qee tus mas niam sib sib nrauj ob peb tom, qee tus mas niam ho muaj muaj lus niam ua nkauj faj thiab, nyuaj nyuaj, sib peem, tus tham li cas yuav li cas. Tsis muaj cov niag tsis tau sib tham li peb ces sib yuav kiag ces tsis muaj teeb meem os. Ho lawv cov ua nkauj ua nraug cas zoo nkaus lawv txoj kev zoo ntawd lawv ua thaum ua nkauj nraug na, ces lawv mam li los sib yuav ces lawv mam phem na. Ho zoo li yus ces ho sib yuav tau ces mam ho zoo. Yog mas mus tib mas luag tham luag tej hluas nkauj mas tham ib hnub rau yus los yus yeej tias ab cas, ces yus ua sim hluas nkauj tsis muaj, nws lam dag xwb. Ua mus tuaj cas laus zuj zus cas, ua cas lawv muaj tiag yog yus thiaj li tsis muaj xwb. Ntawd sim neej no mas lam los ua neeg xwb, ntshe txoj koob txoj hmoo haum xwb. Es nyias tu tav. Lam ua tej nyuag phem phem dab tuag los lam khwv kuj lam tau thiab. Yuav kom tau tau li no tej tau tej liaj tej teb zoo ces tsis tau, tiam sis yeej ua taws raws qhov nyuag tias nim no tau raws nqi dag nqi zog. Es lub tsev no yog neb ua los? Lub tsev no yeej yog thiab mas, nws tub thaum ua ces tub tias yuav ua tsev mov no, ua tsev mov no ces muab ua tau ces lawv txawm muab leem li ntawd ces lawv tsis pub rauv taws li na. Ces tub txawm tsis los nyob. Tus tub twg? Suav Pov. Ces tub tsis los nyob ces wb ob niag laus txawm, kuv txawm tias ab yog li ces tsev muaj ntsis ti thiab ces wb mus nyob. Wb los nyob tau ob xyoos nkaus xwb ces yawg tuag ne. Ces yawg tuag li lawm ces yawg twb tuag tau, yuav tau tsib xyoos no, kuv nyob kuv tau npaum no xyoo a. Lawv Phauj, peb niam muaj niam hluas niam laus yuav txiv lub zos no thiab no puas yog? Muaj, xyov kuv tsis paub na, koj tias yog dab tsi yob no. Niam pog na, niam pog es muaj ib tug niam hluas thiab ib tug niam laus yuav txiv hauv zos no na. Tej zaum muaj los kuv tsis paub. Es niam Tswb Choj no puas yog? Niam Tswb Choj, niam Tswb Choj mas yeej coob coob kuv tsis paub. Ntshe tsis yog, kuv nco me ntsis ntawd. Yog hais tias yog niag phauj Tshuas Pov, Tshuas Pov Hmoob Pas Tas lawv tham mas hais tias Tshuas Pov, Tshuas Pov no mas kuv tsuas paub tus uas